Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, untuk video kali ini ya guys, kita mau menjawab beberapa pertanyaan. Dan untuk video kali ini kami mau menjawab soal pertanyaan ini, mengatasi ayam yang ngorok gitu ya. Bagaimana mengatasi ayam yang ngorok? Oke, kita langsung tanya ke masternya kandang. Ini apa nih, Mas? Jadi ini mau tanya Mas, soal bagaimana kita itu mengatasi ayam yang ngorok. Ayam ngorok. Ayam ngorok itu sebaiknya itu dipisah aja, Mas. Dipisahkan, dikasih kandang sendiri. Dipisahkan, Khusus terus diperawat, dibikin beda gitu. oh ya, dipisah dari ayam yang lain gitu ya. Karena udah sangat menular itu. Oh, gampang menular. Iya, Oh, gampang menular itu. terus diobatinya gimana itu Mas? Obatnya itu kita bisa beli obat di ini tukang ternak itu. Biasanya obatnya itu mereknya Primisin. Bisa Tetaklor juga bisa. Dikasih obat namanya apa? Tetaklor. Tetaklor. Ya. Oh, ada contohnya nggak Mas? Contohnya itu Contohnya bungkusnya gitu Mas? nggak ada, kalau pilnya masih ada, Mas. Pilnya Ada, bisa ditunjukin Mas? bisa. Nah, tapi bungkusnya udah saya buang loh. Oh ya, nggak apa-apa Mas. Iya, Mas, ini cuma ada pilnya kayak begini nih. Oh, jadi kayak gini ya. Kecil. Itu bungkusnya Mas itu? Ini bukan. Oh, bukan bungkusnya. Pakai plastik ya. Oh, Karena kalau pakai ini kan itu ya, berapa harganya Mas? harganya itu berapa ya dulu, Mas? Murah lah harganya itu. Paling 4.000. 4.000. Berapa tablet? 10 kan. 10. Kecil, yang kecil. Oh, yang segitu apa beda? Beda. Beda. Nah, kalau yang segini Mas? Kalau yang mana? Yang ini tadi? Oh, ini tuh kayak ini yang harganya ini. Oh, yang ini yang 4.000-an. Ini kan dimasukin di botol biar awet gitu maksudnya. Benarnya kan pakai kayak plastik gitu. Jadi kayak gini ya. 4.000-an ya Mas? Cuma itu Mas? Terus harus dipisah yang penting. Jangan dikata namanya yang sehat. Oh gitu. Kan udah Terus itu prosesnya gimanain Mas? Digerus atau ditumbuk terus dicampur air atau langsung ditelankan gitu atau gimana? itu langsung ditelankan aja. Itu sehari 2 kali. Sehari 2 kali. Sore, Sore sama pagi sama sore gitu. Terus itu biasanya proses penyembuhannya berapa lama Mas? paling seminggu udah seminggu. Pengalamannya seminggu ya. Seminggu udah seminggu. Terus apa lagi ya? Nggak ada yang lain Mas obatnya? Itu aja. Itu aja. Tapi cakep itu kan. Oh, itu biasanya penyebabnya apa sih Mas? Kok bisa ngorok itu? Penyebabnya itu dari lalat juga bisa, Mas. Dari lalat kok bisa Mas? Lalat kan sering nempel di ini tempat makan. Tempat makan minum gitu ya? Terus dia ini bertelur mungkin kali ya. Oh, Makan ayamnya itu. ada bakterinya gitu ya? Iya. Oh, Sama air yang kotor, jarang dikuras gitu juga bisa. oh, jadi air yang kotor jarang dikuras gitu bisa nimbulin ngorok gitu ya Mas? Iya. Oke. Terus apa itu bisa nyebabin kematian nggak Mas kalau ngorok itu Mas? Bisa. Kalau udah parah itu bisa. Bisa Kalau ya. segera ditangani itu. Jadi solusinya cuma 2 itu tadi ya Mas? Harus dipisah. Dipisah sama dikasih obat.
Yang ini tadi ya, ini namanya apa Mas? Namanya trimisin. Namanya trimisin. Namanya trimisin guys. Harganya 4 ribuan ya. 4.000 dapat berapa Mas? 4.000 dapat 10 kayaknya. Oh, dapat 10 berarti murah ya. Terus caranya dicekokin gitu ya, dimasukin aja. Pagi sama sore. Terus prosesnya selama 1 minggu. Oh jadi gitu guys, cuma 2 cara itu yang kandang ini terapkan. Jadi kalau ada ngorok di kandang ini ya cuma kayak gitu caranya, cara nyembuhinnya. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga bisa menjawab pertanyaan yang sudah ditanyakan ya. Jadi pakai obatnya pakai ini. Terus sebelumnya dipisahin ya, dipisahin dari ayam-ayam yang lain. Oke, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.